Samuel nihna a lian 4. Ishbosheth a kisuamlupna. Saul tapa Ishbosheth in Hebron ah Abner a sihna thu a zak ciangin a tha kiam a, Israel-te khempeuh lungkia hi. Saul tapa in galsim pawlte a makai mi nih nei hi. Khatpa min Baanah hi-in a dang khatpa min Rekhab hi a, Beeroth khua pan Benjamin mi Rimmon tapate ahi uh hi. Bang hang hiam cihleh Beeroth zong Benjamin a-in kisim hi. Beeroth mite Gittaim ah tai uh a, tuni dongin tua lai-ah pemtai-in om uh hi. Saul tapa Jonathan in a khezaw tapa khat nei hi. Jezreel panin Saul le Jonathan thu hong tunin amah kum 5 pha hi. Amah a cingnu in amah la-in taipih a, tua nu a nawhtaina lamin naupang kia-in a khezaw hi. Ama min Mephibosheth ahi hi. Tu-in Beeroth mi Rimmon tapate Rekhab le Baanah dingkhia uh a, sun nisat hun pawlin Ishbosheth inn ah a sun tawlngak laitakin hong tung uh hi. Inn kongcingnu mangbuh a suk khin hi a, a lusuk suakin ihmu hi. Tua ahih ciangin Rekhab le a sanggampa Baanah simlut uh hi. Amaute inn sungah a tun uh ciangin a lupna dei sungah lupna tungah Ishbosheth lumin a om laitakin amaute in amah satin that uh a, a lu tan uh hi. Amaute in ama lu la-in Arabah lam tawnin zan tawntung pai uh a, Ishbosheth lutang Hebron a David kiang tunpih uh hi. Amaute in kumpipa kiangah, hih lai-ah thah dingin nang a hong zong na gal Saul tapa Ishbosheth lutang om hi. Topa in tuni-in Saul le a suan le khakte tungah kote to kumpipa adingin hong thuksak hi, a ci uh hi. Ahi hangin David in Beeroth mi Rimmon tapate Rekhab le a sanggampa Baanah dawngin, haksatna khempeuh panin ka nuntakna a hong honkhia Topa a nungta ahih mah bangin, mi khat in kei kiangah, en in, Saul si hi, ci-in hong gen ciangin amah thuhoih puakin kingaihsun a, ama thupuak thaman ka piakna-in amah manin Ziklag ah ka that hi. Migilote in a thuman mi khat ama inn sunga a lupna tungah a thah ciangin note tungah ama phu hong la-in leitung panin note hong susia zawkan ding hi lo ahi hiam? A ci hi. Tua ciangin David in a tangvalte thu pia a, tangvalte in amaute thatin a khut le a khete sattan uh a, Hebron a bual gei-ah amaute khai uh hi. Ahi hangin amaute in Ishbosheth lutang la-in Hebron a Abner hanah a vui uh hi.